Diolch yn fawr. Diolch yn ti o Dduw am gyfle arall I ddod yma i'th di ac I ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn gofyn I ti fod yn bresennol yma I ti I nerthu ni I arwain ein calonau I ddyrchafu dy enw goriwch pob enw arall tywallt dysbryd arnom I ni'n gofyn hyn o'r drwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 277. Dynerthol air Ion o ddifri a beri yn oesoedd, tydi sydd wedi cadarnhau dy eiriau yn y nefoedd. 277 gen I sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal nos Iau yma yn y neuadd drws nesaf am hanner awr wedi 7. Fydd un hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Hefyd yn agosau nawr fydd y gynhadledd Saesneg, sef y conference, ond yn ystod y gynhadledd fe fydd na 2 oedfa Gymraeg yn ystod y prynhawn am hanner awr 4, felly dydd Iau a dydd Gwener fe fydd oedfaon pregethu yn y Gymraeg. Felly croeso cynnes I bawb I ymuno gyda ni ac fe fydd rheini yn fyw ar y we hefyd. Wrth I ni gymryd y casgliad gen I ganu tra'r un heistedd emyn rhif 284. Dyma Feibl Annwyl Iesu 284. Amen.
Byddaw ein darlleniad o'r Hen Testament, y llyfr olaf yn y Hen Testament, Malachi yr ail benod. Ac yn dechrau'n adnod 17, felly yr adnod olaf o'r ail benod ac yna'n darllen trwy y drydedd benod. Felly Malachi penod 2, adnod 17. Blinasoch yr arglwydd a'ch geiriau, a chwi a ddywedwch, ymha beth y blinasom ef, a mi chwi ddywedyd pob gwneithurwr drwg sydd dda yng ngolwg yr arglwydd, ac iddynt yma i fe yn fodlon, neu pa le yma i diw y farn. Wel, fi yn anfon fy nghenad ac fe arloesa y ffordd o'n blaen ni, ac yn ddisymwth y daw yr arglwydd, yr hwn yr ydych yn ei geisio i'w deml, sef angel y cyfamod, yr hwn yr ydych yn ei chwennych, wel, fe yn dyfod medd arglwydd y lluoedd. Ond pwy a oddef ddydd ei ddyfodiad ef, a pwy a saif pan ymddangoso fe, canis yma fe fel tân y toddydd ac fel sebon y golchyddion, ac fe a eistedd fel pirwr y glanhawr arian, ac fe a bira feibion lefi, ac ei coetha hwynt fel air ac fel arian, fel y byddont yn offrymu yr arglwydd offrwm mewn cyfiawnder. Yna bydd melys gan yr arglwydd offrwm Juda a Jerusalem, megis yn y dyddiau gynt ac fel y blynyddoedd gynt, a mi yn nesaf ato chwi i farn, a byddaf dist cyflym yn erbyn yr hudolion, ac yn erbyn y godinebwyr, ac yn erbyn yr anidonwyr, ac yn erbyn camatalwyr, y cyflogedig a'r rhai sydd yn gorthrymu y weddw, a'r amddifad a'r diethyr, ac heb fy ofni i medd arglwydd y lluoedd. Canis mae fi yr arglwydd nim newydir, am hynny ni ddifethwyd chwi meibion Jacob. Dyddiau eich tadau y ciliasoch oddi wrth fy neddfau, ac ni chadwasoch hwynt. Dychwelwch ata fi, a mi a ddychwelaf ato chwythau, medd arglwydd y lluoedd. Ond chwi a ddywedwch, ymha beth y dychwelwn. A ysbeiliad un ddiw, eto chwi am hysbeiliasoch i. Ond chwi a ddywedwch, ymha beth y ysbeiliasom. Yna, yn y degwm a'r offrwm. Melltigedig ydych trwy felltith, canis chwi am hysbeiliasoch i, sef yr holl genedl hon. Dygwch yr holl ddegwm i'r trysordi fel y byddo bwyd yn fy nhi, a phrofwch fi yr awr hon yn hyn, medd arglwydd y lluoedd, onid agoraf i chwi ffenestri yn efoedd, a thywallt i chwi fendith, fel na byddo digon o le i'w derbyn. Mae fi hefyd ar gyhoeddaf ar eich mwyn chwi yr ormes, ac ni ddifwyna i chwi ffrwyth y ddeiar a'r wyddmydden yn y maes, ni fwrw ei ffrwyth cyn yr amser i chwi, medd arglwydd y lluoedd. A'r holl genhedloedd a'ch galwant chwi yn wynfededig, canis byddwch yn wlad hyfryd medd arglwydd y lluoedd. Eich geiriau chwi a ymgryfhaodd i'm herbyn medd yr arglwydd. Eto chwi a ddywedwch, pa beth a ddywedasom ni yn dy erbyn di. Dywedasoch oferedd i'w gwasanaethu Duw, a pha lesiant sydd geri i ni gadw eich mynion ef, ac i ni rodio yn alarus ger bron arglwydd y lluoedd. Ac yr awr hon yr ydym yn galw y beilchion yn wynfydedig, gweithredwyr drygioni a adeiladwyd, y rhai a demtiant ddew a waredwyd. Yna y rhai oedd yn ofni yr arglwydd a lefarasant bob un wrth ei gymodog, a'r arglwydd a wrandawodd ac aglybu, ac ysgrifennwyd llyfr coffadwriaeth ger ei fron ef i'r rhai oedd yn ofni'r arglwydd, ac i'r rhai oedd yn meddwl am ei enw ef. A byddant eiddo fi, medd arglwydd y lluoedd, y dydd y gwnelwyf briodoledd, a'r bedaf hwynt hefyd fel yr arbed gŵr ei fab sydd yn ei wasanaethu. Yna dychwelwch ac y gwelwch, ragor rhwng y cyfiawn a'r drygionus, rhwng yr hwn a wasanaetho ddiw a'r hwn nis gwasanaetho ef. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwiredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod o'r newydd a'r sil arall yn dod yma i geisio dy wyneb ac i geisio dy bresenoldeb, ond yn ymwybodol iawn o'n methiannau a'n crwydradau ac yn gofyn i ti drigarhau o'r newydd wrthym. Yn gofyn i ti edrych arno o'r nefoedd ac i gael tosturi ar dy blant yma ac i ti i weld ein hangen o Dduw, yma ein hangen mor amlwg ein ni'n byw mewn
gwlad sydd wedi troi cefn arnat. I ni'n byw ymhlith pobl sydd wedi troi cefn arnat. Ac o Dduw, i ni yn cyffesu mor aml i ni yn troi cefn arna ti. Nad ydym yr hyn ddylsem ni fod, ac yn gofyn i ti faddau i ni am hyn ac i drigarhau wrth im nid y blant ac hefyd wrth y wlad yma. I ni yn o'r newydd yn gofyn i ti, o Dduw, i ni'n gofyn o sul i sul, o wythnos i wythnos, o ddydd i ddydd, bob tro ni'n ymgynnull ynghyd, i ni yn galw ar dy enw ac yn gofyn ar i ti ddod. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti, os yw ein gweddiau yn fethiedig, i ni yn gofyn i ti, faddau ni am hyn, ac i ti o Dduw i wrando ar gri y galon, y byddi ti yn gwrando ar y floedd honno sydd o'n heneidiau ni yn gofyn am help, am gymorthwy o ddifri. I ni yn gwybod nad oes yna obaith i ni fel unigolion nac fel cynulliad o dy blant. Os nad wyt ti yn bendithio, yna o Dduw ofer yw'r cyfan. Ond o Dduw, i ni hefyd yn gwybod mae peth bach i'w ei ti i ddweud y gair ac bydd tyrfaoedd o bobl yn ymateb i ddair dan edifeirwch a ffydd. O Dduw, i ni yn gweddio felly ar ei ysbryd fod ar waith yn rymus yn ein dinas ni ac yn ein gwlad ni. Ni yn cyflwyno ein gwlad yn llwyr i ddofal di ac yn gofyn i ti ym mhob cwr o'r wlad hon. I ni'n gofyn i ti lle bynnag mae dy blant yn ymgynnull, a mae yna rhai yn ymgynnull nawr, eraill yn hwyrach ymlaen yn y dydd. O Dduw, i ni yn gofyn pan y byddant yn dod ynghyd ac pan y byddant yn plygu eu pen ac yn galw arna ti. O Dduw, i ni yn gweddio y byddant yn teimlo dy bresenoldeb yn dod ac yn agosau, ac y byddi di yn gweithio yn y dyddiau blin yma, y byddi di yn gweithio yn rymus pan y mae'r byd wedi dod i'r casglad nad oes yna Dduw. Mae'r byd wedi dod i'r casglad nad oes yna y ddydd y byddant yn atebol ger dy fron. Ac felly yn ei hangrediniaeth, o Dduw, i ni yn gweddio byddi di yn dod ac yn ei hargyhoeddi nhw ac yn agor llygaid eu henaid iddynt weld eu pechod yn glir. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, ac felly ni'n gofyn i ti wneud y gwaith. Hyd yn oed yma yn ein plith ar i ti agor llygaid y byddant yn gweld eu hangen ac yn troi at Grist. Felly o Dduw, bendithion hamser, diogelan hamser, i ni mor ymwybodol o Dduw o'n gwendidau corfforol, ond hefyd o Dduw yn ymwybodol o'r frwydr ysbrydol, a'r modd y mae Satan am ddinistrio yr hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, hyd yn oed un gair fydd yn cael ei ddefnyddio i argyhoeddi, i ni'n ymwybodol y fydd yr un drwg yn dod ac yn cipio'r hedyn honno i ffwrdd cyn gyntedd a phosib. Felly o Dduw, i ni'n gofyn am amddiffyniad ar yr had hynny sydd yn syrthio, ac ar i ti peri y bydd yr had yn dwy'n ffrwyth. Felly o Dduw, gweithio nawr a turdyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan ni emyn arall rhif 459, 459 gwell dy drigaredd di add hedd na'r byd na'r bywyd chwaith. Ac ni all angel gyfri ei gwerth i dragwyddoldeb maith. 459 gen i sefyll i'w chanu. Adnod 14, hynny chwi a ddywedwch, pa herwydd? Oherwydd mae'r arglwydd a fi dist rhwng o ti a rhwng gwraig dy ieuenctid, yr hon y biost anffyddlon iddi, ei bod yn gymar i ti ac yn wraig dy gyfamod. Mi roedden nhw wedi bod yn anffyddlon at y gwragedd o'i ieuenctid, yr rhai yr oeddent wedi priodi, ond yr oedden nhw wedi bod yn anffyddlon. Ond ni fydd fe'n hawdd camgymeryd y geiriau yma yn ddisgrifiad o'r Cymru sydd ohoni heddiw. Mi fyddech chi'n gallu defnyddio'r geiriau yma i ddisgrifio safon cymdeithas heddi yn ddigon rhwydd. Does dim byd wedi newid. Falle'r unig beth gellir dadlau yw mae pethau wedi gweithygu. Ond yr un yw natur y broblem, yr un yw achos y broblem, a'r un yw'r symptomau o'r broblem. Yr un yw'r pechodau y mae pobl yn ymwneud â nhw. Wel, hoffwn i edrych yn gyntaf ar blinder yr arglwydd, ac yna ateb yr arglwydd ac yn olaf ceisiwch yr arglwydd. Wel, yn gyntaf blinder yr arglwydd, ar adnod 17 o'r ail benod. Gwrandewch ar hyn, mae hwn yn adnod eitha syfrdanol i ddweud y gwir i glywed bod yr arglwydd yn ymateb yn y fath ffordd tuag at pobl. Adnod 17. Blinasoch yr arglwydd a'ch geiriau. A chwi a ddywedwch, ymha beth y blinasom ef. Am i chi ddywedyd, pob gwneithurwr drwg sydd dda yng ngolwg yr arglwydd, ac iddynt y mae e fe yn fodlon, neu pa le y mae Duw y farn. Dyna chi adnod, ond nid yw yna eto yn adnod sydd yn ddisgrifiad perffaith o'r Cymru sydd ohoni heddi. Yma i ni'n gweld rhesymeg pechadurus, y ffordd y mae dyn yn rhesymu. I ni'n gweld, i ni'n gwybod yn ôl y Beibl bod dyn wedi syrthio, wedi cwympo, bod pechod wedi dod mewn, ond y mae'r pechod hynna, y cwymp, wedi llygru ac effeithio rhesymu dynol. Dydy dynion ddim yn gallu rhesymu dim mwy. Maen nhw'n gallu rhesymu ar un lefel yn unig, ond dydyn nhw ddim yn gallu gweld ymhellach na'r lefel honno. Maen nhw'n ddall. Maen nhw'n dod a maen nhw'n gweithio'r peth mas yn ei pen ac yna dyna ni, dyna'r lefel. Dyn nhw ddim yn gallu deall yn ysbrydol ac felly maen nhw'n yn mynd ar gyfeilion a dyma'r rhesymeg sydd fan hyn. Rhesymeg sydd yn peri fod yr arglwydd wedi blino â nhw. Yr oedd yr offeiriaid a'r bobl yn credu, a grandewch ar hyn, a falle bod yna rai fan hyn sy'n credu hyn, gan nad oedd Duw wedi ei barnu hyd yn hyn, yn ei tîb nhw, yna yr oedd ganddyn nhw ryddid i barhau yn eu pechod. Dyna'r rhesymu sydd ganddyn nhw. Doedden nhw ddim yn credu, wel, dydy Duw ddim wedi fy nharo lawr gan fellten, a dyna i chi ofnadwy, a ni'n gwybod bod pobl yn gwneud hwyl am bethau felly, neu dydy Duw ddim wedi llyncu fi i'r dymderoedd a bod y ddeiar wedi agor lan. A dyna fel maen nhw'n siarad, achos os ydw i wedi pechu a dydy Duw ddim wedi fy nharo fi lawr, yna rhaid nad oes yna Dduw. Does dim Duw i gael, ac felly mae popeth yn iawn. Roedden nhw wedi anwybyddu gair Duw ac wedi troi o'r ffordd cywir ac yn dilyn rhyw lwybr arall, llwybr y byd. Ond nid yw hwn dror o tro. Bedolrwydd yw'r broblem. Dyna yw'r broblem tro, y llwybr, ei chwantau personol, beth bynnag yw'r rheini, dim eisiau mynd i fanylder ar rheini, a maen nhw'n amrywiol o berson i berson, a beth yw'r elfen hynny o bedolrwydd.
Ond y pechodau yma, y caledwch yma, yn arwain yn aml at anfoesoldeb. Ond i chi hefyd yn sylwi, y mae'n arwain at anghrediniaeth hefyd. Y maen nhw fel dywedir eisoes yn siarad fel anffyddwyr, fel rhai sydd yn dweud nad oes yna Dduw. Yr offeiriaid nawr a'r phobl Duw yn siarad fel pe na bydde na Dduw. Nawr bod yr ymwybyddiaeth ynom ni gyd bod yna Dduw, yn sicr i ni'n gwybod hynny. Does dim pwrpas treulio gormod amser yn dweud hynny, ond i ni'n gwybod fel pob un ohono ni yn gwybod rhywle bod yna Dduw, ond bod yna lawer bellach wedi pentyrru cymaint ar eu cydwybod, maen nhw wedi gwthio'r ymwybyddiaeth ymhell i ryw bellteroedd y cof. Dyna sydd yn wir. Mae yn y cof, a mae yn yr enaid, mae yna ymwybyddiaeth bod yna Dduw. Maen nhw'n gwybod bod yna Dduw. Maen nhw'n gwybod, dydyn nhw ddim eisiau marw, does neb eisiau marw. Pam? Achos mae bywyd yn dod i ben. Rhif 2, achos dyn nhw ddim cweit yn siŵr beth sydd wedyn. Dyna'r broblem. Maen nhw'n gwybod bod yna rhywbeth, achos dyw e ddim yn gwneud synwyr y mae'r enaid yn anfarwol. Dyw e ddim yn mynd i farw. Ac i ni'n gwybod hynny, yn y blynyddoedd sydd yn mynd heibio, dydyn ni ddim yn teimlo dim hun heddiw nag oedden ni 30 o flynyddoedd yn ôl. I ni'n teimlo o ran fi fy hun, yr union yr un peth ag yr oeddwn ni fel plentyn. Yr unig broblem yw, mae'r corff yn heneiddio ac yn pallu ac yn arafu lawr, ac mae hynny'n wir, ond dydy'r person ddim yn teimlo dim gwahanol. Beth yw hwnna? Honno yw'r enaid sydd yn anfarwol, ac felly mae pob un yn gwybod fod yna Dduw. Ond beth sydd wedi digwydd yw, mae'r pechod ac mae'r gweithredoedd, yr pechadur wedi gwthio i'r pellteroedd yn yr cof bod yna fath beth a Dduw. A fel hyn maen nhw'n siarad. Nid wyt ti wedi fy nghosbi fi, dwyt ti ddim wedi cosbi eto, dwyt ti ddim yn abal i gosbi. Neu os oes na Dduw, does dim diddordeb gen ti yn beth dwi'n neud. Dyna fel maen nhw'n siarad, dyna beth mae Malachi yn dweud. Maen nhw fel petai yr anghyfiawn yn llwyddo yn ei pechod, a fod popeth yn mynd yn iawn i'r anghyfiawn, ac yna'r cyfiawn yn dioddef. Mae rai fan hyn, siwr o fod wedi sylwi, fod bywyd y Cristion yn gallu bod yn anodd. Ac felly yn dweud, wel, dwi ddim eisiau bod yn Cristion, achos mae'n anodd. Mae'n unig, mae'n gallu bod yn drist, mae'n gallu bod yn erledigaeth, ac mae'n gallu bod yn fywyd o boen ac unigrwydd. Ond y byd, edrychwch ar nhw, mae ganddyn nhw ffrindiau. Does neb yn cwrlad yn nhw. Does neb yn gas yn nhw. Mae popeth yn iawn i'r anghrediniwr. Maen nhw'n mwynhau. Maen nhw'n gallu neud be maen nhw'n moyn. Maen nhw'n gallu mynd i ble maen nhw'n moyn. Pryd bynnag, sim rhaid iddyn nhw feddwl am wyliau ar Sul. Sim rhaid i'r anghredinwyr feddwl am hynny. Maen nhw'n gallu mynd am wyliau ac anghofio'r Sul. Maen nhw'n gallu mynd am benwythnosau aml. Dim ots am y capel. Maen nhw'n meddwl allwn ni fynd a seiclo, neu nofio, neu dringo, ac unrhyw beth i ni moyn. Ac edrychwch arnoch chi, Cristnogion, i chi mor unig, i chi mor drist yn aml, oherwydd yr erledigaeth i chi'n ei wynebu, ac dydw i ddim eisiau dim i ddorfad. Ac mae'r cyfiawn fel petai nhw'n cael un anodd, a'r anghyfiawn fel petai nhw'n llwyddo. Ond nid yw'n wir. Mae'n wir. Dyna fel mae'n edrych. Fel oedd yn edrych i Malachi. Dyna beth oedd e fel pryd hynny. A dwi ddim wedi newid hyd heddi. I chi gallu dychmygu'r pobl yma yn chwerthin wrth herio Duw, ac honant yn ei rhyfig, gan nad oedd wedi ei cosbi eto. Dyma fel o'n nhw'n siarad. Dyma fel o'n nhw'n cyhyddo Malachi ac yn cyhyddo Duw. Gan nad oedd Duw wedi cosbi eto, mae'n rhaid bod Duw yn meddwl mai da oedd yr anghyfiawn yng ngolwg Duw. Dyna'i rheswm nhw. Wel, dydy Duw ddim yn rhoi amser caled i ni yr anghyfiawn, i chi'n cael un anodd. Ac felly yr heriant proffwyd i'r arglwydd ac yn cwestiynu. Dyma'r geiriau maen nhw'n defnyddio. Ymha beth y blinasom ef. Dwed wrtho ni Malachi. Ymha ffordd. Ymha beth i ni wedi blino fe. Paid ar rwdlan Malachi. Beth wyt ti'n siarad amdano? Am beth wyt ti'n cwyno trwy'r amser? I ti'n dweud bod Duw wedi blino ni? Ymha beth y mae e wedi blino ni? Neu, pa le y mae Duw y farn? Dyw e ddim wedi barnu ers amser, ac o'n nhw'n anghofio eu hanes nhw. Cyfleus iawn anghofio hanes,
ac yn meddwl bod nhw'n gallu herio Duw. Gan nad yn gallu gweld Duw, gan nad oedden nhw'n gallu gweld ôl gwaith ei law, gan nad oedd rhagluniaethau wedi mynd yn ei herbyn, neu hyd yn oed gan ei bod nhw dal yn fyw, yna gallen gario ymlaen yn ei pechod. Pwy sydd yn mynd i'w rhwystro nhw? Ond ydy hwnna'n ddisgrifiad o ni heddi. Mae'r byd yn sicr yn meddwl fel hyn. Ond ydy'r byd yn meddwl fel hyn. Dyna gan amla sut mae'r byd yn meddwl. Yma nhw'n meddwl gallan nhw gario ymlaen fel y mynant. Gan nad oes unrhyw beth wedi digwydd i ni'n byw yn yr 11 ar 20. Dydy pethau fel barn ddim yn digwydd mae'n rhyfedd iawn i ddweud hynny gan i chi'n gwrando ar y newyddion yn ddyddiol, ac dyna i gyd i ni yn ei glywed yw trychinebau ar ôl trychinebau ar ôl trychinebau. Ond yn ôl y byd heddi, hen ffasiwn yw sôn am farn Duw. Dydy Duw ddim yn gallu gweld y pethau yma. Dydy Duw ddim yn barnu, ac erbyn hyn y mae'r byd wedi dod i'r casgliad, mae Duw cariad Duw, ac felly wedi defnyddio'r unig rhan honno o'r ysgrythyr, ac anwybyddu yn 99% arall o'r ysgrythyr. Yma nhw yn derbyn, maen nhw'n dweud, mae Duw yn Dduw y cariad, ac felly eu diffiniad nhw o gariad Duw troi cefn ar bechod, ac anwybyddu pechod, a gadael i unrhyw bechod fynd heb ei thrin a heb ei barnu. Ond beth am rai o'ch chi yma? Wrth i chi dyfu fyny ac mynd yn hun, beth i chi mynd i weld? Ond nid yma beth i chi yn i weld, a dyna beth fyddwch chi'n i weld, a dyna beth mae'r rhai sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd, a llai i fynd nôl sawl degawd, ac mewn cyfarfodydd pobl ifanc, a gweld y pobl ifanc yn dod i'r cyfarfodydd, sil ar ôl sil, sadwrn ar ôl sadwrn, neu pa bynnag noson oddi ar y pryd, ac yn gweld nhw, ac yn edrych yn nhw, rhai yn ymateb yn ddigon ffafriol, tan ei bod nhw'n cael yr rhyddid i fynd i'r byd, ac yma nhw, fel petai nhw, wrth i nhw dyfu'n hun. Beth maen nhw'n ei weld? Maen nhw'n dechrau gweld. Wel, dalia ymlaen, maen nhw'n dweud i hunan, mae'r byd yn llwyddo. Maen nhw'n cael gwneud be fyna nhw. Maen nhw'n gallu mwynhau ei hun. Ac yna maen nhw'n edrych ar ei bywyd yn nhw, ac yn edrych ar y cyfyngiadau, dyna greulon yw ein bywyd ni. Cyfyngiadau ar ôl cyfyngiadau, ni'n goffa cadw'r sil, ni'n cadw moesau, y mae'n rhaid i'n iaith ni fod yn ofalus ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond nid yn unig dim cyfyngiadau, ond yn cael ei hybu mae'r byd fel petai. Does dim cyfyngiadau ar ei ffrindiau nhw yn y byd, ond mwy na hynny, maen nhw'n cael ei hybu i fynd a mwynhau pleserau'r byd. Y mae rheini yn ei cyflwyno nhw i bechodau, ac methu aros tan ei bod nhw'n gallu profi o bleserau'r byd. Falle bod na rai ohonoch chi yn meddwl fel hyn, wel, edrychwch, dwi dal yma. A dydy Duw ddim wedi barnu. Dydych chi ddim wedi gweld cosb Duw i'r gwrthwyneb ymddengys fel fod ei dywelwch yn sêl bendith. Achos falle fel hyn i chi'n rhesymu, i chi'n meddwl, gan nad os oes yna Dduw, petai na Dduw, mi fydde fe wedi fy marnu fi erbyn hyn, achos ar ôl fy magwraeth i o wrando ar yr Efengyl, ac wedyn yn ei wrthod petai yna Dduw, mi fydde fe wedi delio fi erbyn hyn. Ond dyw e ddim. Dyw e ddim. Ac felly, fel y nyddiau Malachi, mi roedden nhw'n edrych ar y peth fel sêl bendith. Bron iawn ceir y feddylfryd, gan nad oes yna Dduw i gosbi yn y bywyd yma, ac yn sicr felly ddim yn y bywyd a ddaw, pam sydd rhaid i ni boeni am sut i ni'n byw? Beth am I fyw I fi fy hunan? Pam sydd rhaid bod yn garedig I bobl eraill? Achos does dim lot o bwrpas iddo fe. Sneb yn mynd I fy marnu fi am fod yn garedig I bobl eraill. Felly fe na I fyw I fi fy hunan. Ac felly mae bywydau yn llawn. Ac falle, o ran yr ymwybyddiaeth yna, rhywle yn y cefn o'r meddwl bod yna Dduw, efallai mwyn lleddfu'r cydwybod rhywfaint, fe na I fod yn garedig I ambell un. Ac mae hwnna'n setlo hwnna. Os oes na Dduw, croesi bysedd, fydd e'n gweld bod fy mywyd i'n neis I rai. Ac yna gai dderbyniad i'r nefoedd. Byw am yr eiliad y presennol. Edrych ar ôl yr hunan dyna I gyd.
Chyma beth wrth edrych ar fyd addysg, ond nid yw hwn yn adlewyrchiad o beth i ni'n gweld fan hyn y codi'r dwrn i fyny at Duw. I ni'n gweld y tywyllwch yn herio Duw. Nid yw dyn yn gweld ôl llaw Duw mewn unrhyw faes o byd addysg. Chi sydd yn yr coleg neu'r ysgol nawr neu beth bynnag, gwrandewch chi yn ofalus ar hyn. Ond nid yw hwn yn wir. Ac falle her bach i chi i ddod i fyny ag ateb i fi os ydw i'n anghywir. Achos dwi ddim yn credu fy mod i'n anghywir. Ond nid yw y byd addysgiadol yn meddwl fel hyn. Meddyliwch chi am y byd gwyddonol. Y wers wyddoniaeth yn yr ysgol neu'r coleg neu ble bynnag. Gwrthodant cydnabod y creawdwr. Maen nhw'n dyfeisio damcaniaethau rhyfeddol. Ond ar yr un llaw, maen nhw'n disgrifio'r byd a'r bydysawd fel rhywbeth rhyfeddol. Ond dyn nhw ddim yn gallu gweld, i ddweud y gwir, maen nhw'n gwrthod gweld ôl llaw Duw cynllunydd y cyfan. Maen nhw'n methu gweld ôl llaw graslon yr arglwydd yn creu meddyginiaethau di-ri yn y coedwigoedd trofannol. Dyn nhw'n gallu weld e. Mae'n anhygoel, dyw e. Maen nhw'n meddwl mai damwain a hap oedd y byd yma, rhyw ffrwydriad fawr. Ac mae'n ffrwydriad anhygoel sydd wedi gallu creu llaw sydd yn gallu cau ac agor. Yn yr eiliad ar un amser fy mod i'n siarad. Ac yn yr un amser dwi'n gallu siarad, dwi'n gallu symud fy llaw, edrych o gwmpas y capel. Mae fy menydd i'n gallu rhoi neges i fy llygaid, i fy nghystiau, i fy nwylo, i fy nhraed. Dwi'n gallu symud yr holl gorff ar yr union un pryd tra fy mod i'n siarad â chi ac edrych, ac dyma i chi rhyw ddamwain fawr ddigwyddodd, blynyddoedd yn ôl, rhyw ffrwydriad. Ac yna, pan i chi'n meddwl am y ffrwydriad rhyfeddol yma, bod y ffrwydriad yma digwydd bod wedi creu rhyw blanhigion sydd yn gallu bod yn ateb i rhyw afiechyd angeuol, ac mae'r atebion yn y coedwigoedd trofannol a'r meddyginiaethau di-ri yma ar gyfer pob afiechyd, ac eto i gyd mae rhyw ddamwain a hap yw e. Ac mae'ch gwers gwyddoniaeth chi yn dweud mai lwcus yw e. Wel, yn andros o lwcus. Pan i chi'n meddwl sut mae'r byd yn ei feddwl. Ond yna'ch gwersi gwyddoniaeth chi. Dyn nhw ddim yn gallu weld e, ond beth am hanes? Dyna chi bwnc. Dyna chi bwnc licio ni beth awn ni wedi gwrando. Doeddwn ni ddim yn un o'r gorau am wrando mewn unrhyw wers, ac beth chi'n darllen fe adroddiadau ar ddiwedd tymor, mi fydde hynny'n profi'r peth. Mi roeddwn ni yn ffeindio fe'n anodd i ganolbwyntio ac yn breuddwydio. Ond hoffwn ni beth awn ni'n gallu mynd nôl i ddysgu hanes fel Cristion. A hyd yn oed yn mynd i wersi y byd, ac i weld i dallineb nhw am hanes y byd. Byddai pob un tudalen yn ategu gwirionedd gair Duw, yn gweld y modd y mae Duw yn arwain ac yn tynnu lawr cenhedloedd ac yn gwneud y cyfan i'w bwrpasau ef, ac yn ddisgrifiad o bob un cymeriad yn y byd hanesyddol, ac ewch yn ôl at air Duw, ac yna fi allan ni ffeindio adnod i ddisgrifio cyflwr yr cymeriad hanesyddol yna. Pam i'r brenin hwnnw i ladd yr rhain i draw fyna? Pam i'r cenedl yna i ddod a dynistio'r cenedl yna? Mae'r ateb i gyd yng ngair Duw. Mae hanes yn llawn o air Duw. Ond ewch chi wersi hanes y byd heddi, maen nhw'n codi dwrn i fyny at Duw fel y gwyddonydd, ac yn dweud, nid oes yna Dduw, does dim Duw yn y byd yma, a mae damwain a hap yw'r cyfan yn hanes y byd, a dyn nhw ddim yn gallu gweld ôl i lawe. Edrychwch chi ar hanes yr Iddewon yn unig. Mae hwnna'n ddigon i brofi'r holl fydysawd mae gair Duw yn wir. Sut mae'r Iddewon sydd yn ganolog i hanes bob un achlysur yn yr holl fyd. Ewch chi edrych ar unrhyw genedl yn y byd, ac mae'r Iddewon yn flaenllaw ac yn ganolig i holl faterion y byd. Ond ewch chi wersi hanes, ac maen nhw'n codi dwrn. Pa le mae eich Duw? Pa le mae eich Duw? Does dim Duw, maen nhw'n dweud. Dyna i chi'r herio, maen nhw'n i ddweud. Beth am y byd o ddrama? Dyna chi bwnc. Dyna chi bwnc, drama. Fe alle fod yn bwnc ddigon neis, ddigon pleserus, a mwynhau cael stori fechan. Ond beth gewch chi mewn drameidd bellach?
A'r ateb i chi'n cael yw hyn, i ni'n astudio'r pwnc anfoesol yma, llawn anfoesoldeb a'r rhyfig a'r rhegi, achos ei fod yn adlewyrchiad o gymdeithas. Dyna beth mae'n dweud. Bob tro, ewch i siarad ag unrhyw, mae'n adlewyrchiad o gymdeithas. Ac mae'n mor bwysig i ni agor llygaid ein plant ni i ddangos iddyn nhw beth mae cymdeithas wir fel. Ac os ydyn nhw'n trial datrys y broblem, beth maen nhw'n dweud, i ni'n datrys y broblem trwy drafod ac i roi fwy o ddiddordeb yn y peth, ac i fel, sut allwn ni wneud y gorau o'r sefyllfa? Mae'n ceisio lliwio'r holl beth. Byddwch yn ofalus, mae'n dweud. Sy'n eisiau mynd o'r holl ffordd, ond mae'r elfennau o'r pechodau yma'n dderbyniol. Beth am gerddoriaeth? Na chi bwnc, dwi'n dwlu ar gerddoriaeth. Dwi'n nicio eisiau lawr a gwrando ar gerddoriaeth. Ond beth mae'r byd wedi wneud? Mae'r byd wedi codi dwrnau at Duw ac yn dweud, fe newn ni ddefnyddio cerddoriaeth. Ac fe ddewn ni ab mewn a synau a'r hyddmau dieflig sydd yn peri fod yr enaid yn mynd yn fwy i'r byd. Dyna beth maen nhw wedi wneud i gerddoriaeth. Hyd yn oed mewn rhai meysydd gwell nag eraill. Mae yna rhai meysydd cerddorol yn llawn addoliad o'r un drwg. Ac mae'r hyddmau yn hybu anfoesoldeb ac anffyddiaeth. Ac hyd yn oed addoliad o Satan ei hun. Beth am gelf dyna chi bwnc anhygol? Dwi'n dwlu ar roi lluniau lan ar ein waliau ni yn llawn yn lliwiau. Dwi'n hoffi yw coch ac oren a melyn, a dwi'n dwlu ar y lliwiau, ac maen nhw'n lliwiau pert, ac os ych chi'n gosod mewn rhyw ffordd, mae'n gallu neud yr ystafell i fod yn hyfryd fel ych chi'n hoffi fe. Ond beth mae'r byd celf wedi wneud? Mae'n fydda nhw wedi troi, edrychwch chi ar hanes, ac edrychwch chi ar fyd celf, ac mor aml, ac yr celf modern, mae'n llawn anfoesoldeb. Mewn llawer i faes. Dim pob un, ond pwnc mor hyfryd a chelf wedi cael ei dinistrio i fod yn llawn o chwant ac anfoesoldeb. Beth y mae dyn wedi wneud ar byd celfyddyd ac y byd ysgrifennu? Os oes na rai fan hyn sydd am ysgrifennu nofel, neu am ysgrifennu drama neu ddarn o farddoniaeth, a petai chi am lwyddo ar llyfr yna, beth sydd rhaid i chi gynnwys yn y llyfr? Wel, yn sicr i chi, dewch a digon o regfeydd, ac fe dewch a digon o anfoesoldeb, a digon o bethau felly, ac felly dyna yw'r materion cyfoes. Nawr, wrth gwrs, dim ym mhob un, ond dyna'r tuedd. Fedrai ddim dychmygu ar y teledu, os oes yna rhyw raglen teledu, yn aml iawn, os ych chi eisiau gwylio rhywbeth, mae'n rhaid chi ddarllen ar y cefn yn ofalus, yr oedran, a'r cynnwys, achos be mae'r rhai wneud, achos maen nhw'n ofni na fydd y gyfres yn denu pobl i wylio, felly maen nhw'n taflu ambell i beth mewn. Ac mewn llawer i un mae e trwyddo fe gyd. Pam? Achos maen nhw'n codi dwrn at Duw yn dweud, does dim Duw. Pa lew ti o Dduw? Dyna beth mae'n dweud, pa lew ti? Mae fel rhyw bwli ar ei iard yn dod lan yn dweud, wel, oce, tyrd, be ti'n mynd i wneud am y peth? Pwy ti'n meddwl i ti? Ti'n meddwl bod ti'n tyff? Tyrd, rhyw fath o herio. Dyna beth mae'r byd yn neud gyda Duw. Mae'n dweud, pa lew wyt ti Dduw? Dwi ti ddim i weld. Dwi ddim yn gallu weld ti, ddim yn gallu clywed ti. Dwi ti ddim wedi fy nharo fi lawr hyd yn hyn. Felly fe gariau ymlaen yn fy mywyd. Byddwch yn ofalus. Gydwch ni symud ymlaen ateb yr arglwydd. Adnod 1 o'r drydydd bennod. Wele. Dyma chi rybydd. Wele. Wele fi yn anfon fy nghenad, ac fe a arloesa y ffordd o'n blaen ni, ac yn ddisymwth y daw yr arglwydd, yr hwn yr ydych yn ei geisio, i'w deml, sef angel y cyfamod, yr hwn yr ydych yn ei chwennych, wele fe yn dyfod medd arglwydd y lluoedd, a teba Duw yn llawn. Mae yn herio nhw i wrando ac i edrych, fe ddaw dydd pan daw barn arnynt. Y mae'r dydd yn dod pan y cewch eich barnu am eich pechodau. Nawr nad yw i'w weld, ond fe ddaw. Fe ddaw dydd pan bendithir y cyfiawn, falle nawr nad yw'r cyfiawn yn ymddangos fel bod nhw'n cael bywyd hawdd.
Ac bod yr cyfiawn fel betaw nhw'n cael bywyd caled ac mewn ambell i wlad maen nhw'n cael eu herlyd ac hyd yn oed eu lladd. Ac felly chi'n meddwl, beth yw hwn mae'r cyfiawn fod i cael ein rwydd? Nag ydyn, does dim gair yng Ngair Duw yn dweud bod nhw'n cael yn rwydd. Mae Duw yn dweud maen nhw'n cael heddwch a bodlonrwydd, ond ddim yn rwydd. Ac mae bywyd nhw'n aml yn drist. Ond fe ddaw dydd pan bendithir y cyfiawn. Mae Iesu Grist yma yn yr adnod hon yn sôn am ddau ddigwyddiad. Yn gyntaf, mae'n cyfeirio at negesydd fydd yn datgan rhywbeth. Pwy yw'r negesydd yma? Wel, fe ddaw Ioan Fedyddiwr ac fe fydd yn cyhoeddi dyfodiad y Meseia. Ond yna, yn ail, mae Iesu Grist yn dweud yn y bennod yma trwy Malachi, bydd fe'i hun yr Iesu yn dod y Meseia yn union fel y cyhoeddodd Ioan Fedyddiwr fe fydd yn dod. So gydewch fi ddarllen yr adnod yna to i weld os yw yn fwy eglur tro yma. Yn gyntaf, mae'n sôn am Ioan Fedyddiwr yn datgan dyfodiad y Meseia. Yna, mae'r Iesu'n sôn am y Meseia yn dod. Na i ddarllen y to. Wele fi yn anfon fy nghenad. Ioan Fedyddiwr, ac fe arloesa y ffordd o'n blaen ni, ac yn ddisymwth y daw yr arglwydd, sef fe hun yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwn yr ydych yn ei geisio i'w deml, ac fe ddaw i'r deml. Sef angel y cyfamod yr hwn yr ydych yn ei chwennych, wele fe'n dyfod medd arglwydd y lluoedd. A phan daw, edrychwch chi ar adnod 2. Dyma i chi rybydd. Ond pwy a oddef ddydd ei ddyfodiad ef, a phwy a saif pan ymddangoso fe, canis y mae fe fel tân y toddydd ac fel sebon y golchyddion, fe ddaw dydd pan ddaw barn i ddelio a phechod, neu daw maddeiant, lle golchi'r pob staen yma. Dyma i chi y ddisgrifiad o'r dydd sydd yn dod. Mae dydd yn dod pan y daw barn am bob pechod, ac mae dydd yn dod pan y golchi'r pob staen ymaith. A dyna fydda Ioan Fedyddiwr yn ei broffwydo, paratowch ar gyfer y Meseia, edif ar hewch, ceisiwch ei wyneb mewn edifeirwch a ffydd, dywed y bydd yn dod yn ddisymwth. Be mae hwnna'n golygu? Yn fuan iawn wedi cyhoeddiadau Ioan Fedyddiwr, fe ddaw yn ddisymwth, yn fuan, y Meseia, Iesu Grist ei hun. Fe ddaw yr un y maent wedi ei geisio. Nawr, be mae hwnna'n golygu o ran yr un y maen nhw wedi geisio? Wel, fe allai golygu hyn. Unai, y ceisio heriol yma, dirmygus trwy ddweud pa le y mae dy Dduw, neu fe allai golygu y rhai sydd yn ceisio am yr iachawdwriaeth, y gwir ceisio yr un a addawyd, yr un y proffwydwyd amdano. Ond pa bynnag math o geisio yw fe ddaw. Y mae'n dod, y mae Malachi'n dweud, y mae'r Iesu yn dod, a peidiwch da chi a meddwl y cewch chi herio fel llawer mwyach. Fe ddaw'r farn. Fe ddaw, fe fydd yn cael ei eni, fe fydd yn tyfu fyny fel bachgen, i fod yn ddyn ifanc. Fe fydd yn mynd i'r deml, cofio fel bachgen, i ddysgu'r bobl. Achos mae'n dweud fan hyn, fe ddaw i'r deml, fe fydd yn mynd i'r deml, ac i ddysgu'r bobl pan yn blentyn, ac fe ddaw yno i daflu pechaduriaid allan yn blynyddoedd yn ddiweddarach, a taflu'r lladron allan o'r deml. Fe ddaw, mae'n sicr, ond fe ddaw i bwrpas. Dyma pa mae Ioan yn paratoi'r ffordd. Fe ddaw fel angel y cyfamod, negesydd y cyfamod, nid cyfamod ag adda, nid cyfamod enweidiad, nid cyfamod Seinau, ond fe ddaw cyfamod o ras, y cyfamod a geir yn Iesu Grist. Fe ddaw Crist ac fe fydd yn darparu ffordd iachawdwriaeth. Dyma oedd y cyfamod, dyma oedd yr addewid. Fe addawodd Duw iachawdwriaeth, maddeiant, heddwch a Duw, ond sut? Mae wedi addo fe. Fe ddaw, mae dydd yn dod, mae Malachi yn dweud, fe ddaw y Meseia, ac mae'n dod gyda'r cyfamod yma, yr addewid yma, y cyfamod o ras. Ond sut y mae hyn yn mynd i ddigwydd? Sut y mae pobl yn mynd i gallu cael heddwch a Duw? Wel, trwy ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddaeth y Meseia i fyw bywyd perffaith ein mwyn yn ein lle, rhywbeth fedrwn ni ddim i wneud. Roedd hyn yn rhan o'r cyfamod o'r addewid fe nath Iesu Grist ddod ac fe gyflawnodd popeth.
Byddai'n bodloni gofynion y tad, rhywbeth na allwn ni gyflawni, ond hefyd fe ddeliodd a'n pechod, fe aeth i'r groes a chymerodd ein cosb ar y groes, wrth i'r hoelion fynd i'w ddwylo, wrth i'r goron o ddrain cael ei osod ar ei ben, wrth i'r waiwffon cael ei wthio i'w ochr, fe lifodd y gwaed, a thrwy y llifo'r gwaed yma, trwy y gwaed coch pur yma, a lifodd ar y groes, fi'n cael ein golchi'n lan, bu farw yno ar y groes, fe gymerodd gosb, a'r gosb oedd marwolaeth, ac digofaint y tad yn cael ei dywallt arno yn ein lle ni, ac felly ar y groes yna, mae Iesu Grist yn dweud, dwi'n cyflawni'r cyfamod yma, yr addewid, dwi wedi dod a darparu a chawdwriaeth ar eich cyfan chi, gras yw y cyfan, addewid o ras. A ddewid, os dewch yn eich pechod yn flinderog ac yn feichus, os dewch chi'n edifeiriol a chyffesu eich gwendid. Os dewch chi at y groes a gweld yr un a fi farw yn eich lle a chymeryd eich cosb, beth sydd yn mynd i ddigwydd? Mae Duw wedi addo. Beth sydd yn mynd i ddigwydd os yw Duw yn addo? Fe fydd yn maddau'r cyfan. Os dewch chi'n edifeiriol at y groes. Ond efallai chi'n gofyn, beth sydd angen i fi ei wneud? Wel, sylwer dim. Pam? Cyfamod o ras yw hi. Duw sydd wedi gwneud y cyfan. Cyflawnodd Crist y cyfan yn ein lle, cadarnhawyd hyn oll, pan atgyfododd yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Dyna chi ddiwrnod oedd y trydydd dydd. Ni'n cofio fe bob dydd Sul. Dydd yr atgyfodiad pan gododd Crist o'r meirw yn fyw. Ac fe ddangosod mai fe oedd mab Duw. Mai fe oedd y Meseia, a'i fod yn fuddugoliaethus, a'i fod wedi cyflawni ei gyfamod bod wedi addo a mae ei gyfamod yn gyfamod o ras, oherwydd yr oedd ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad oll ohono ef ac yn gyfan gwbl o ras. Dyna chi be mae Crist wedi wneud. Mae'r dydd yn dod, dydodd Malachi fe ddaw, fe ddaw i ddelio â'ch pechod. Mae'r dydd yn dod i'r rhai sydd ddim yn ymateb, fe fydd yn barnu am dragwyddoldeb. Ond yma mae ddeiant ar gael i'r rhai sydd yn dod at Grist. Wel, i orffen ac yn fer iawn, ceisiwch yr arglwydd. Beth amdano chi? Ond nid yw e'n wir yn yr oes i ni'n byw ynddi bod y mwyafrif o bobl yn byw fel nad oes yna Dduw. Ac mae pob un munud o'i pechod nhw, pob gweithred pechadurus maen nhw yn ei wneud, a maen nhw'n trio ei gorau i fyw fel petai na ddim Duw. Dyna wir? Bob un parti a bob un sefyllfa lle mae yna pethau gwyllt a pethau anghywir yn digwydd, neu pob un gweithred twyllodrus, neu beth bynnag yw mae'r unigolyn, nid y dorf, yr unigolyn, yn byw yn ceisio perswadio ei hun fel nad oes yna Dduw. Ac mae e'n gwneud y cyfan yn meddwl, dwi wedi llwyddo hyd yn hyn, fe na e unwaith eto. Ond bob tro mae'n ei wneud mae'n mynd yn haws, bob tro. Mae'r galon yn mynd yn galetach ac yn mynd yn bellach o Dduw. Siwr o fod yr wythnos hon, mae yna rhai, pob un ohono ni wedi pechu sawl gwaith, ond mae yna rhai wedi meddwl fel hyn, wel, digwyddodd dim byd wythnos diwetha. Felly rhaid ei fod yn iawn i barhau. Wel, chi'n gwybod beth, mae'r rhybydd yn fwy difrifol byth o feddwl bod hanes yn datgan fod Malachi wedi proffwydo'n iawn do. Fe proffwydodd Malachi y geiriau yma cyn dyfodiad Iesu Grist. Be ddigwyddodd rhai blynyddoedd yn ddiweddarach? Fe ddath y Meseia. Yn union fel y dywedodd, fe ddath y rhagflaenydd, Ioan Fedyddiwr, yn union fel dywedodd Malachi. Ac erbyn hyn, ni'n gwybod yr holl ffeithiau bod rhain wedi gwireddu. Dywedodd y byddai Crist yn dod ac fe ddaeth. Wel, beth amdano chi felly? Gai ofyn i chi wrth gloi, ydych chi yn mynd i'w geisio? Nid ceisio mwyn parhau yn eich pechod, ond ceisio yr iachawdwriaeth, ceisio
yr addewid sydd yma yn y cyfamod hon. Cymerwch Duw ar ei air, nid yw yn gallu dweud celwydd, nid yw yn gallu troi ar ei addewidion. Dyma addewid, dyma'r cyfamod, y sawl a ddaw ato ef. Fe gewch chi dderbyn holl freintiau iachawdwriaeth. Bywyd tragwyddol, heddwch a Duw, maddeuant pechodau, fe'ch golchi'r chi'n lan. Chi'n gwybod fe'ch mabwysiedir i'w deulu, byddwch chi'n blentyn i Dduw. A'r holl fendithion sydd i gael Duw yn dad i chi. Be sydd angen i chi wneud felly? Wel, edifarhewch a chredwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna sy'n rhaid i chi wneud. Dewch yn waglaw, cyfamod o ras yw i. Sdim angen i chi wneud Duw, dewch yn waglaw. Gall asef e fod eich cyfle olaf. Gall asef hwn fod y cyfle olaf i chi glywed yr efengil yn cael ei ffrigethu. Falle fe gewch chi glywed rhyw fath o efengil mewn ambell i le, ond falle mai dyma fydd y cyfle olaf y cewch chi glywed yr efengil yn cael ei ffrigethu. Felly be ddylsech chi wneud? Wel, tra bod cyfle. Edifarhewch, cyffeswch eich pechod. A dewch at Grist a gofnwch iddo fe'ch helpu chi gredu. A chi'n gwybod beth wrth ddod fe fydd yn rhoi rhodd i chi. Y rhodd o ffydd fydd yn eich nerthu chi eich galluogi ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Wele fi yn anfon fy nghenad, ac fe ar loesa y ffordd o'n blaen i ac yn ddisymwth y daw yr arglwydd. Yr hwn yr ydych yn ei geisio i'w deml, sef angel y cyfamod, yr hwn yr ydych yn ei chwennych. Wele fe yn dyfod, medd arglwydd y lluoedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy rybuddion ac am dy galondid ac am dy eiriau o gysur hefyd, fod yr un yma wedi dod, yr un yr oedd dy broffwydi yn ei gyhoeddi i fod ar y ffordd. Ond o Dduw, i ni'n ddiolchgar ein bod yn gallu edrych yn ôl ac yn gweld ei fod wedi dod, a'i fod wedi cyflawni'r hyn oll y dywedwyd amdano. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i farw ar y groes yn ein lle, ac ei fod yn cynnig ei gyfiawnder i ni. O Dduw, rho ffydd i ryw rai heddi, y gallu edifarhau ac y gallu gredu a phwyso ar unweddau yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o tri enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni gyd ganu emyn rhif 639, 639, pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys tra dyfnion trymion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.